แล้วฟาพาร์ทนั้นอ่ะต้องแก้เต็มไปหมดเลยเนี่ยคลิป30 นาทีวันอาทิตย์ไปไหนวะแม่ฟาพาร์ทมาแค่คนเดียวมันเล่นอัตโนมัติแต่ว่าอีกกินข้าวครอบครัวแปลว่าคนเนี้ย กินกันแค่นี้ก็กินกันแค่นี้ลองถามดูเผื่ออยากไปไหนไม่เอาไกลนะไม่รู้ใช้ Android ปรับได้ช่วยด้วยสวัสดีผมแบงค์การ์โมเกมแคสเตอร์กับผมแคสเกมให้มันแบบว่าทำไมไมค์กูดังไมค์กูดังปะ How to speed up ใส่ในสตรีมแม่งดังเกินไอเนี่ยไอ้ปังกูอัดคลิปอยู่แล้วพี่น้องอามามิยะแม่งขับผ่านบ้านกูยังนั่งไปเดี๋ยวโดนนะพี่น้องอามามิยะเรื่องน่าจะมีการต่อสู้กันอยู่พี่น้องอามามิยะเนี่ยน่าจะไปช่วยสวดเรนีเนี่ยเต้ไม่เห็นเล่นแอลด้วยเลยเต้ไม่เห็นเหมือนที่พูดไว้นี่ว่างานศิลปะเสร็จกันเล่นได้ไม่เป็นไรเพื่อนเข้าใจภายใต้ศิลปะแต่งแต้มสีสันให้มันแดงชาญคืนนี้แค่ต้องตายก่อนดินทูรนทูไรก่อนมึงขำเพื่อนเหรอก่อนไม่ใช่อ๋อดูเนี่ยเต้เลยมาพูดกับเต้เลยแม่งอันนี้นี่ลิ้น2 แฉกวะเนี่ยลิ้น2 แฉกยังไงก็ได้กูมีหลักฐานกูแชร์ให้ดูฉันยังไงก็ได้เลยมันไม่มีรูปเครื่องบินกระดาษอะทำไมวะหรือสั่งมากินแชร์ไม่ได้วะสั่งแม่แชร์ไอ้นั่นแน่ยูสก็จะกินแบบอะไรอันนี้นะอะไรวะมันชื่ออะไรนะตีน้อยอ่ะเฮ้ยกูระยามาถ้านามสกุลนี้มีคนส่งมารับ100 บาทหรือจะสั่งตีน้อยมากินทุกวันไอ้ป้าไม่ใช่ปีหน้าป่ะพอนเรื่องปวดโตมาพาโตมาแต่การวาดเหมือนพระสุโรเลยเขาเป็นแฝด4นี่ว่าเหมือนพระสุโรเลยไอ้เหี้ยแบบพระสุโรวาดประมาณนี้เลยตัวแอนิเมชั่นเขาเหมือนที่เอาไปใช้ได้ด้วยตัวนี้เอาไปใช้ได้เลยให้พระสุโรไปให้แอนิเมตนี่ก็ไม่ต้องนึกอะไรเลยก๊อปไอตัวนี้ลงไปเลยมันเป็นแต่คนนี้ก็ชอบไปนี่ไม่เป็นไรเพื่อนคือเป็นคนที่รอได้ทำงานเสร็จจะพูดอะไรก็ตามพอพูดเสร็จปุ๊บเขาจะเต้ไม่เป็นไรเต้มันหล่อเอานะครับเป็นพึ่งไม่เคยลองไม่เคยลองใช้งานเห็นหาอีกว่าเข้าเป้าเหมือนกันนะเข้าของตรงนี้เหมือนกันนะกูบอกตั้งแต่เริ่มแล้วใส่ใช่ไหมจะไปหาเต้มึงระวังนะก็ขับไปบ้านนะเขาก็จะโชว์การต่อสู้ที่เก่งที่สุดในไฮโลให้มึงดูอยู่ไว้ก่อนนะอยู่เขาเกิดออกมาแล้วเก่งเกิดออกมาพร้อมกับมอไซค์ออกข้อออกมาพร้อมต้องหนีความนะมาเอางี้นะลาเต้แน่เลยเอางี้นะมาดิเต้มึงอารดี้มึงกลับอ่ะก่อนแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอาคืนมาไม่ได้คุยเอางี้นะฉันถือว่าเอางี้นะก่อนเล่นแอลคุณใส่จบต้องเล่นแอลวันนี้วันนี้ทำงานศิลปะถึงใช่ไหมไม่กล้ามาเซโตโชว์เต้ไม่เป็นไรเต้เราเพื่อนเต้จริงกันตอนนี้เลยจริงตอนนี้เลยกูกินเอสผมไม่ไปดูวาโลแรนต์แข่งไว้กันดูแล้วเพื่อนนะเคยเห็นเราเพื่อนเต้กันไหนเอามาดิดูดิเดี๋ยวให้ดูอ๋อฉันเข้าใจแล้วดูแล้วนี่ต้องแล้วกูไปเซเว่นแล้วกูเจอมันแบบเข้าใจแล้วคือ3 คนนั้นน่ะเป็นแฝดกันแต่อีกคนนี้เป็นนามสกุลเดียวกันแต่ไม่ใช่แฝดคืออะไรน้ำมาจากการหลังว่า
แต่ใช้นามสกุลนี้เพราะว่าแม่เป็นแม่เลี้ยงแม่เป็นบุญธรรม โคตรอร่อย นามสกุลจริงๆคือมินามิ โอ้ย ไม่ใช่วาโรอี เอส เว้ยนี่มันที่ คือ นี่ เห มั มือน นพ่อแม่ตายแล้วก็เลยมีแม่บุญธรรมแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลมาใช้ แต่คือแฝดสามนั้นน่ะผ่านคนเดียว ส่วนคนเนี้ย คืออะไร คนนี้ก็ผ่าน เนไร เพราะว่าเนื้อเรื่องอ่ะไม่ได้มีอะไรเลย กินเต้น แล้วก็ไม่ได้มีการอ้างอิงอะไรด้วย เส้นเขียว อ่า เส้นแดงเส้น คอน เขี โท ยวรลไอเต้นมันตลกวะ อันเนี้ยผ่าน ชื่อเดช ถ้าเกิดว่านามสกุลเนี้ยจะผ่านแค่2 คนไม่ผ่าน2 คนมา4,200 เอสล เดี๋ยว บ นี้เนี่ยกูเล่าให้คุณเล่าให้ฟังอ่ะไอ้ปาล์มมันละเมอหัวเล่าให้ฟัง โอเคนี่ผ่านได้ละไม่มีอะไรเลยชื่ออะไรนะ แล้วแต่ ชื่อจินสลิดฮับสลิดเยอะอีกแล้วอ่ะสลิดฮับ เฮ้ยกูกดเริ่มไม่ได้สิ ไม่แต่ที่ฉันอ่านฉันว่าไปฮับสลิดดีกว่าฮับสลิดดีกว่าแล้วก็ Hey guys, แต่ขออ่านนิดหน่อย manually save the game, the old game data. If you already created 8,200สิอย่างจะเทียบรัก คำคัดสรรก็จะเป็นรักสัตว์รักน้ำรักปลารักซากุระชอบอ่านหนังสือ disappear, leading to a loss of progress. This manual is considered piece note found unusable. File แต่มัก that can put in จะ use ไม่ค่อย as soon as สูง possible. Received a great response from Harry Potter. กับใคร claim and then a few percentนี่แหละฉันว่าโอเคแล้ว ต่อไป โอเคก็โหลดเซฟมาได้แล้วนะเมื่อกี้คืออะไรโหลดเซฟไม่ได้นี่คืออะไรเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวด้านหลังก็เป็นศาสตราจารย์เอปัสนะไปเห็ดสตรีมไปเรื่อยๆเนาะโอเคฟังเพลินๆนะระหว่างเล่นอะไรพวกนี้ เดี๋ยวถ้าเล่นเราจะไปสายดาร์กอาร์ตดีไหมจะไปสายไหนดีอ่ะแต่เราสเลทลินเราก็ต้องดาร์กอาร์ตดีวะ This charming นี่มาจากไหนต่อเนื่อง โ
คนที่เสิร์ฟขอพักแป๊บเลยไม่งั้นฉันจะง่วงฉันอ่านน้ำไม่ได้ เราไปเริ่มเควสต่อไปกันดีกว่าสำหรับเควสต่อไปคือเกี่ยวกับสัตว์หรอแล้วก็มีเป็นทางด้านของ Grandma, the Hogwarts caretaker wished to speak with me about something I should find him here. ไปของใครก่อนดีไปเรียนไอ้นี่กันขาดไอ้นี่แล้วขาดสัตว์นะครับโอเคกลับไปกันเลยเราไปเรียนขาดสัตว์กันดีกว่าเราจะเดินไปหรือว่าเดินไปก็ได้แชร์จอแล้วให้ทุกคนได้อ่านไปด้วยกันมากกันนะบอกว่าฉันจะเปิดหน้าทิ้งไว้แล้วที่เขาจะบอกว่าพิมพ์ว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าเกิดผ่านฉันจะพิมพ์เปิดไปหน้าต่อไปก็เปิดไปหน้าต่อไปแล้วเปิดไปหน้าต่อไป Off on another adventure, are we? ว้าวมักกัมบอลน่าสนใจโอเคอย่าว่าแต่มักกัมบอลเลยเกิดเหตุการณ์ประหลาดจู่ๆท้องฟ้าก็แปรปรวนจากฟ้าโปร่งกลายเป็นฟ้ามืดและฟ้าผ่าไปทั่วเมืองตัวของตืดๆมีออร่าอ่อนๆออกมาจากตัวเธอลาก่อนบ๊ายบายกูสัตว์เกือบจะได้อ่านมักเกิลบอลแล้วกูเกือบได้อ่านแล้วติดอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ติดดอกเดียวเลยอะท้องฟ้าแปรปรวนตัวเรืองแสงเทพเจ้าโทเป็นโซร์รอ3 วันโบสถ์นะมีได้เดี๋ยวแม่มานับไปไหนไปกินข้าวไปอาบน้ำเอาเวลามีต้องไปอาบน้โอ้หวัดดีโอริโอมาอีกแล้วใครอีกเนี่ยใครเนี่ยโอ้ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้คนเดียวนะโอริโอยุ่งนายคิดถึงเพื่อนหรือเปล่านะคุณจังดูเป็นเพื่อนนายหรือเปล่านะนี่นายหลับเหรอใช่ต้องหลับสินะWelcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here. You can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. โอเคเราสำนักกันนะอยากลองเล่น You can use my brush. อยากลองเล่นไฮดูไฮเราเครื่องกูใช้เยอะ and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience.
โหใช้แรมโอ้โห That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind เล่นมีเดียมเลยถ้าสติ beast feed? แม่งโหดเกินนะรวมพลัง240โอเคถ้าเล่นอันนี้น่าจะต้องเล่นสัก60นะ60 fps จอ240นั่งกินในนี่เยอะเกิน What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Stupid thing. What in Merlin's name are you doing? Tuss peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone! Her name is Persephone! That's really not funny. Let's go. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time.
over here. Come on. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. In the forest. You've intrigued me. Very well, lead the way. I'd hoped I would. I wouldn't take just anyone there. In fact, you're the first. Really? Well, ในช่วงฤดูร้อนเหรอ As I said, we Sweet think young lady. alike. Pleasant surprise. Quite the weather we're having, don't you think? Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry, we're nearly there. It's just ahead. Stand back. Yeah, Griffin. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. So, what did you think of Highwing? Honestly, she was a bit intimidating. She does have a rather stern brow, doesn't she? But look how well you put her at ease. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howard mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the Ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred.
Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. โอเค Each class complete Accio! Levioso! Accio! Expelliarmus! Confringo! ฮะ I hate to see a creature get put down like that. But trolls have no business in Hogsmeade. Ha! กูว่าไปดีกว่า Chinese chomping cabbages terrify me. Something about them. Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Confringo! เป็นไร No better feeling than plunging your hands into greenhouse soil. Expelliarmus! Confringo! Levioso! Accio! Everyone falls asleep. Revelio. I don't think that's what a common room is for. Why would Helga Hufflepuff have you tap on barrels, though? It's the only thing that justifies it. Expelliarmus! My older sister came here. Said she carved her initials into the fireplace of our common ดีกว่าครับ She made it. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Oh, oh. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine.
I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. โคตรดังเลยน้องชอไทยน้องชอไทยเสียงโคตรดังนะครับ Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Leviosa! Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how รู to ปหมา cast ส a องไอ้ปัด disillusionment ครึ่ง charm, สองเต็ม correct? ตัวสองแล้วหมาเอา You'll มุม want ไหน to do อะ that before wandering the tower at มา night. นั่งมานั่ง Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora. That's how. But what about มุม curfew? ข้างอ่ะ Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the นั่น days. แหละเอามาท่านไหนอีกอย่างนี้เหรอ You'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. ท่านไหนอ่ะอ่ะแป๊บนึง อืม อ่ะ วิชาสะเดาะกรกู Alohomora. อโรโอมอระ อ
Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is the castle after all. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddle cake. Leviosa. Confringo. This must be the prefect's bathroom. Hello, Amora. They're saying that Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion. Rude. Always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock and his lot wouldn't be so combative if the Ministry would allow them to have wands. One of those goblins or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My marks in Professor Heckle is superb. I don't think that's what that class is for. Right. Why don't you leave goblins alone? I hope there are no students in the hospital wing on account of my venomous tentacular. Confringo. Confringo. Expelliarmus. Confringo. The nerve of some students, thinking they can simply go anywhere uninvited.
อืม That you are to be remanded at once. ทุกคนขอพักสตาร์ทหน่อย Confringo. What are you up to now? Huh. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet. I'm partial to Hufflepuff myself. Confringo. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps. I had high hopes. I was finally going to learn the Quidditch rules. It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human condition. How's that? Well, all of the teamwork and flying about and the golden snitch. Rather a lot like life, isn't it? Confringo. Oh, I suppose I should pay closer attention in the next match, if there ever is one. To bet a few galleons on Hufflepuff this season. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet. And Ravenclaw would not have been... Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. มันคงเป็นภาพลวงตาเมื่อตอนที่เธอนั้นอยู่กับฉันมันคงเป็นฝันของเรามาต่างกันกับความจริงรักของเธอไม่เคยจะรักใครไม่เคยจะจริงใจใครแล้วเธอเพื่ออะไรแล้ว
It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Have you found any more of those ghastly demigods statues? เราสามารถทำอะไรเสร็จในวันเดียวได้ยังไงวะเขาน่าจะเก่งน่าดูเลยนะกูไม่สามารถโอ้โหไอ้เควสมันเยอะจังอ่ะไอ้ just the puzzle เหลือ the puzzle ก็ได้เดี๋ยวนี้ดีกว่าเคลื่อนย้ายวัตถุ Wingardium Leviosa ใช่ป่ะ Wingardium Leviosa ใช่ป่ะมันออกเสียงอย่างนี้ป่ะ Wingardium Leviosa ป่ะไปตรงไหนนะทีนี้แล้วฉันต้องไปตรงไหนสักทีแล้วกูต้องไปตรงไหนโอ้ยน่ารักจังเลย แต่ดำเช้าที่แสนสดใสงดงามแต่ดวงอาทิตย์เคลื่อนพ้นไกลผ่านให้พยายามหยุดไว้ยังไงสุดท้ายก็กลายเป็นบาปเปรียบเสมือนรักแท้ที่รักเพียงใดสักวันก็ต้องแยกย้ายกันไปไม่ว่าจะเป็นหรือตายยังไงสุดท้ายก็คงต้องจบที่เหลือแค่ภาพความรักดีๆจะจำเรื่องราวเราสองเคยมีจะทำได้เพียงเฝ้ารอเจอกันที่ปลายสายลมอีกครั้งยามฟ้ามืดให้แสงส่องทางและยามฟ้าสางสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอทำนะแม้ทั้งโลกเธอลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราวนกลับมาพบกันเรากลับมารักกันยิ้มได้เหมือนเก่าก่อนแค่ร้องท้องฟ้าให้รักสมใจแต่ในทันใดที่ได้มาของก็มองไม่เห็นแม้ความทรงจำดีๆที่เคยได้ผ่านเราทั้งสองใช้คำว่ารักยังไม่ระวังสายไปข้างในคำว่าลึกซึ้ง
ไม่ได้ร่องรอยความรักแท้จริงต่อไปแต่การเฝ้ารอความรักของเราแค่ต้องการได้รับต่อคงไม่ใช่ความรักอย่างอื่นที่เขายามฟ้ามือลายแสงสดยามฟ้าสางสว่างสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้นเรื่องของใครกันเลินเดเพโซเนี่ยนะแล้วกูต้องไปทางไหนนี่ Focus on potionห้องปรุงยาไปทางไหนว่าลืมละห้องสมุนไพรไปทางไหนเนาะโอ้ยดีป่ะห้องสมุนไพรที่เรารัก How inconvenient travel was before I invented flu powder. ก็ไม่ใช่ละที่นี่เนี่ยเอ้ยหรือใช่วะใช่เนี่ยแหละที่ห้องสมุนไพรปรุงยาเอ้ยแต่คาถาอะไรนะที่มันไล่กูจะกลับไปไอ้นั่นยังไงนะ What is the reason for these additional assignments, Professor? They're meant to help you hone your magical skills outside of the classroom, thus preparing you to learn a new charm, Wingardium Leviosa. Before we plant the seed, we must till the soil. Wingardium When you're finished with Leviosa. them, come and see me and we'll work on the charm together. I look forward to it. คนนี้เขาอยู่บ้านเลยจำไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้เขาบอกเลย What is the reason for these additional assignments, Professor? They're meant to help you hone your magical skills outside of the classroom, thus preparing you to learn a new charm, Wingardium Leviosa. Before we plant the seed, we must till the soil. When you're finished with them, come and see me and we'll work on the charm together. I look forward to it. โอเคมันต้องไปอะไรนะ
ต้องมีซอยเหอะฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย Off on another adventure, are we?ไหนวะเต้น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  Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. I should be going now. Thank you. ไอ้ด้านเนี้ยเท่อะ Nice doing business with you. Hahaha. แต่ไม้กวาดบ้านก็เท่อะเออไม้กวาดต้องอันนี้ดีกว่าโอ้ I promise you. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl.
An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? เชี่ยโอ้ยน้องน่ารักจัดเฮียโอ้ย so cute อ่ะ why you so cute ฮัลโหลเนี่ยว้ายคนเลยน่ารักได้ขนาดนี้แต่งตัวอะไรเนี่ยเฮียโคตรน่ารัก That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. จะทำไมวะเฮียเสิร์ชเลย Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. เย็ดนอนในมาริบูแล้วใช้ยังไง You can upgrade your speed sword with your Protego! Revelio! No. ต้องดูในแมปอีกสะพานข้ามไปเจอไฟออกมีดเหรอไม่น่าใช่นี่อ่ะตรงนี้อ่ะสะพานข้ามออกจากป่ามาเจอไฟทางหน้ามีหิน
อ่ะเจอละข้ามสะพาน Revelio. Revelio.แล้วก็ไล่ลูมอส Levioso. Lumos. Revelio. Lumos. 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 ไม่มีอ่ะไปที่แสงไฟ Protego. ใกล้ๆเสาต้องหาเทียนให้เจอใกล้ๆกับอันนี้ Lumos. Enchanted candles. Wonder where they're heading. The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. Treasure must be nearby. I suppose a picnic in the treasure hunting suits me. Professor Sharp want me to test myself while under the influence of both Maxima and Error Potion. He also โอเคคืออยากให้กูปรุงยานั่นเอง
Alohomora. I just wonder how it feels. My mother. 'How nice to see you, my young friend. ห้องปรุงยาไปทางไหนเขียนทีนี้ที่ไหนโอ้ยนี่ห้องบำบัดWarms my heart to see your interest in herbology, dare I say, blossom. Powdered bat spleen, I think. Handy resource indeed, your field guide. นะ Ash with egg
Gamora. Leviosa. Confringo! Expelliarmus! Levioso! Accio! Confringo! Accio! Accio! Levioso! Expelliarmus! Confringo! Accio! Levioso! Expelliarmus! Confringo! Accio! Expelliarmus! Levioso! Accio! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Accio! Levioso! Expelliarmus! Confringo! Expelliarmus! Expelliarmus! Incendio! Betting on the dragon fight was the best decision I've made yet. Expelliarmus! Accio! Levioso!
Hello there. In the market for potions, are we? A wise decision. Thank you. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. She knows that no, she knows. Only she knows. She knows that no, she knows.โอ้ครับ สวัสดีครับ